Los sonidos de las letras. Hola amigos, vamos a aprender cómo suena la letra S. Es muy fácil. La letra S suena así. S. Repitan conmigo. S. Muy bien, niños. Y si la juntamos con las vocales, suena así. Sa, se, si, so, su. Repitan conmigo. Sa, se, si, so, su. Ahora vamos a leer las palabras con esta sorprendente letra. Sapo, sapo. Sello, sello. Sopa, sopa. Silla, silla. Suma, suma. Genial, niños. Lo han hecho muy bien. Hasta la próxima. Esta es la S, es mi letra favorita. Tiene muchas curvas y es muy divertida. La S es una letra muy querida. Con ella puedes formar palabras coloridas como sapo, sopa, sandía. Rica para comer todos los días. Se escriben con S. La letra S es una letra sorprendente. Es muy curva, parece una serpiente. Serpiente. Y con ellas podrás escribir palabras como sapo, masa, cosa, casa. Sapo, masa, cosa, casa. Esta es la S, es mi letra favorita. Tiene muchas curvas y es muy divertida. La S es una letra muy querida. Con ella puedes formar palabras coloridas como sapo, sopa, sandía. Rica para comer todos los días. Se escriben con S. La letra S es una letra sorprendente. Es muy curva, parece una serpiente. Serpiente. Y con ellas podrás escribir palabras como sapo, masa, cosa, casa. Sapo,